drws o'r efail yn agored, dwi yn yr adran ffariaeth ar faes y sioe efo Elgan Harris o Trallwng sy'n stiwardio cystadleuaeth cyntaf dydd heddiw. Pa cystadleuaeth ydy hon? Apprenticeiaeth trydydd pedwar eir y flwyddyn, a mae doi bedol dwi'n gwneud. Felly am 50 munud dan nhw'n gwneud hefyd. A mae'r pedolau gynnwch chi fan'na? Pedol cob troddiriadol, plain stamp, fel mwyn gweud. A wedyn pedol three-quarter fullard, mwyn yn gweud. Felly doi bedol. Digon rwydd, os yw'n i'n practiso digon, ond gawn ni weld. Felly ers faint maen nhw wedi gweld y pedola yma? Ers faint maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n gorfod wneud heddiw? Wel arferol, nhw'n troi lan ar y dydd i weld nhw. Ond gyda Facebook a pethau ffilna, dydd yma, maen nhw'n rhoi mas i doi pethefnos o'r ffilain nhw'n gael beth maen nhw'n wneud. A fel gof ydy, pa mor anodd yn wedi bed i'r her i'r bois yma heddiw? Dim ond bod nhw'n dod i'r gwaith mewn i'n practiso. Size management, dweud pwy sy'n mae'r bedol yn dod mas, hoelon, gwneud rhywbeth popeth yn ffito, mae'r bedol yn lefel, basics i gyd, really. A ydyn nhw'n gweithio fel tîm neu fel unigolion yn fan hyn? Mae'r bychan sy'n rhedeg y tân yn eisiau bod yn boeth o hyd. Felly mae Ifan ydych chi'n y canol fyna. Mae Ifan ydych chi'n y canol fyna, felly fydde un gweithio'r bedol. A fydde bychan yn y tân yn eisiau bod yn boeth o hyd, nôl ymlaen, ydych chi'n gweld. Ac mae'r mesuriadau'n holl bwysig, maen nhw'n gwybod yn union o'r hynna. Ie, maen nhw'n ie. A neis i'w bod y hoelon yn ffitio'r twyllau yn y bedol i fyd. Ond fyddan nhw ddim yn pedoli, fyddan nhw'n rhoi y pedol ar y ceffil heddiw. Na, dim heddi. Felly, yn ystod yr wythnos, mae'r gystadleuthau wedi bod o wahanol safonau o'r amprofiad, oes? Oedd y blwyddyn cyntaf ein blwyddyn bore ddo. A wedyn oedd pedoli pnawn ddo, bydd pedoli pnawn yma hefyd. A mae fyma'n boblogaidd, mae'n denu lot o gynulleidfa. Oeddi mae'n denu cair, war i teg. Oedd eitha brysur ddo, felly... Oedd eitha brysur ddo, felly gan i weld eddi gyda'r tywydd, gan i weld. Wel iawn, mae'n lle braf i ddod i gael cysgod a gwres, ynddo ni? A ydych chi Elgan di bod yn cystadlu? Ie, o'n i'n cystadlu di chi'n a pnawn ddo, felly a fe'n cystadlu pnawn yma. Da ni'n gweld Ifan Evans di hwn o Landysil yn y dŷ fan hyn. Yn y dŷ fan hyn, ie. Ie, mae fe... Felly faint o brofiad sy'n ganddo fo fel bo? Mae Ifan newydd ddechrau, wel, diwedd i drydydd flwyddyn yn creu bod Ifan, felly mae blwyddyn ar ôl yma i'r brentisiaeth, ond... Felly yn lle mae o'n gwneud i brentisiaeth? Dysgu'n ardal Cheshire yma fe, gyda bachan da, felly bachan sy'n ar tîm Cymru hefyd. Felly dyle fod chance gyda Ifan edrych gobeithio. Faint o amser sy'n gynnyn nhw i gwblhau i'r dasg yma? 50 munud. Felly mae rhyw 5 munud wedi mynd. Maen nhw'n mynd ati am 50 munud flat out, i fod yn onest. Ac wrth edrych arnyn nhw wrth i gwaith, hynny ydy, chymod, da chi'n gallu gweld bod un wrth i'n well na'r llall? Na, wel ar y funa, maen nhw'n gyd... Mae'n dyddiau cynnar eto, mae'n siŵr. Ie, mae'n gynnar. Mae'n dibynnu pan maen nhw'n time management, pan maen nhw'n mynd mlaen. A pan maen nhw'n dechrau rhedeg mas o amser, pethau'n dechrau mynd i'r chwal, yn rhedeg, a mae'n lan i nhw wedyn. Felly, o ran y siapio a cael y manylion yna, pa mor anodd ydy hynny iddyn nhw? Maen nhw'n cael dwy darn o harn ti beth, y seis iawn. Maen nhw gyd yn gweithio gyda'r un seis o harn. Mae'n lan i nhw gweithio'r harn wedyn, gyd o'r un peth, pethau debyg. Mae'n dibynnu pan maen nhw'n fforgio, fyddech chi'n gweud. Mae bob boi, ti'n meddwl, gwella bod un yn gryfach na llall. Felly fydd yn spredo ar harn tymach fwy a pethau ffynlawn. Fe lan nhw gweithio na mas cyn maen nhw'n dod wedyn, felly. Waw, mae'n waith peryglus, mae'n waith caled yn dydi, mae'n waith poeth a chwystlid eithriadol. Na, mae'n waith caled. Os ych chi am wneud e, chi'n wneud e. Dys bobl ddim yn just af y go fel, maen nhw am wneud y grefft, felly maen nhw'n sgico wrthi. Wel, arferchog. Elgan, byddwch chi yma rwan, mae'n sydd wedi mynd fanna. 6 munud, bron i 7 munud wedi mynd. Ie, mae'n amser i fynd. Mae pethau'n siapio'n dda? Wel, gweithio, ti'n fynd i. Hwyl i chi ar y stiwardio, felly chi'n mynd i gadw golwg arnyn nhw. Diolch am y sgwrs. Na, diolch yn fawr i chi.